Hvað heldur þú? Hvað held ég um hvað? Hvort hún hefði ekki gaman að fara í smá bátsverð á morgun? Heldurðu að ég sé farin að reka hjúskaparmiðlun? Nei, mér datt bara í hug hvort að... Á ég að segja þér það, Halldór minn? Að þegar ég var ungur, þá sá ég einu sinni stúlku sem ég lest vel á. Og veistu hvað ég gerði, ha? Nei, þú veist ekki. Enda ætla ég ekki að fara að segja þér það. En svo mikið er víst að ég fór ekki að sífra út af stúlkunni utan í afgömlum og kölkuðum af hennar. Ég veit þú kemur í kvöld til mín, þótt kveðjan væri stutt í gær. Ég trúi ekki á orðin þín, ef annað segja stjörnur tvær. Og þá mun allt verða eins og var, sko áður en þú veist, þú veist. Og þetta eina sem út af bar, okkar á milli friði leist. Og seinna þegar tunglið hefur tölt langan veg, þá tölum við draumin sem við elskum þú og ég.